Meraba, men Ü arifi. Kel beraber adımı tekrarlayıq, Ü. Şimdi ise kâğıt ve qarandaş alıp, meni yazmağa tırış. Er bir ü arifke bas ve onıñ arqasında saqlanğan sözlerde bu arifni ögren. Ütü, üç, gül, bürülgen, kümüş, dürbe, dülger. Üç köşelik. Ütü. Üç. Gül. Bürülgen. Kümüş. Dürbe. Dülger. Üç köşelik. Biz beraber Ü arifinen tanış oldıq. Qırımtatar elifbesiniñ qalğan ariflerini de ögren.